Ki ētahi atu take, kei te pakaru haere ngā pūkoro o ngā whānau Māori huri noa i te motu nā te taumahatanga o te Kirihimete. Ko te hoko perehana, te hoko kai me ērā momo whakapaunga pūtea te take e paroparo haere nei a pūtea. He ai ki ngā rōpū hapori ko te mea nui kē o te Kirihimete ko te whakawhanaungatanga, whāia ko te hoko perehana. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Ahakoa he wā hākoakoa te Kirihimete, he mahi nui te haere ki te hoko perehana. Engari me mahara ake tātou, tērā ētehi whānau e ngau kino nei. I'm the oldest of eight, so yeah, it'll be quite expensive this Christmas. Waimarie ana tēnei uri o Ngāpuhi, kua tono atu ia ki te ope whakaora mō te ringa āwhina ki te whāngai i tōna whānau. Do we buy our children presents or do we feed them? So obviously the pressure is, as I said, immense. Pakaru ana te pūkoro i tēnei wā nā te toimaha o te utu ki te hoko perehana. My son and my daughter, yep, they'll be lucky. As well as I've got a big family down in Auckland who I have to buy for all the nieces and nephews. Nā te Rōpū Hauora o Manaia i Whangarei te whakamataaratanga, Forget the bling bling, do the whānau thing, ki te āwhina i ngā whānau e tāmi nei ki ngā utu o te Kirihimete. We know that in January we have a Christmas hangover. He kaupapa kei te manawanui ki te hapori Māori. Tautoko, tautoko rā i ngā, i tērā whakaaro mō, mō te, uh, forget about the bling bling, uh, ko te mea nui i tēnei wā, whānau kotahi. Budgeting services, the food banks, Women's Refuge, all of those people that are in our helping community agencies are already saying that they're stretched, they're already finding it um, difficult to meet demand. Tino taimaha te, te, te āwangawanga kia hoko ngā, ngā taonga mō tātou tamariki mā, Nā te mea e hanga teitei, e kaha ana te teitei o ngā utunga mō ngā taonga. We're finding the the number of people accessing the food bank, especially in December, has has shown a definite increase. But Christmas is Christmas. Yep. Ko te tono a ngā rōpū hapori nei ki ngā whānau waimarie kia whai whakaaro tātou katoa i tēnei wā Ki ngā whānau kei raro e pūtu ana. Roihana Nuri, Te Kare.